Hello. A masa penpen in ah, mate, hih bangin ah hun pha hong pia kik ahi zongin, mate, note tawh hih bangin ah kimukhawm thei dingin ah hun pha hong pia kik i biak Pasian tungah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Bek tham lo in ah hih bangin ah hun kong din theih nadingin, mate, hun hong piate, mate, khangno hun ahi mah bang khangno makaite ahi zong, mate, in ah hih sungah hong kikhawm mimal khat kim ciat, pawlpi mi a kom peuh ciat tungah zong nakpi takin ah lungdamna hong ko nuam ing. In ah Nipi ni zong kikhawm tek ning, zong thei khin tek ning, mate, kei le kei tampi tak kimeihset nawn kei ning, mate, hun themcik khat, mate, la nuam zaw ci ni maw. In ah ka min pen a minpi a thei lo tamzaw hi ding in ah, Lian Niang Ngaih Nuam Kim maw. Ka minpi pen Lian Niang Ngaih Nuam Kim hi in ah, tu-in ah zong pen Lai Siangtho mun tak tawh maw, kei ka thalak theihna zelna tawh tawmcik khat hanthotna neu cik ci ding maw, kei le kei ka kithapiak kikna den maw. In ah i nuntakna sungah kiginkholhna, mate, kiginkholhna i thupitna ahi zong kiginkholhna mah thupi sa penpen i hih manin ah, tua kiginkholhna sungah zong pen kua nuntakna tawh kigingkhol dingin ah ci in ah, Lai Siangtho mun sungah zong pen a kua kei ka thalak denna hi Topa Jesu i hong kiginkholhna, mate, kiginkholhna, Topa Jesu i hong kiginkholhna. A masa penpen in ah bang tawh hong kigingkhol hiam cih leh Pasian kim lai, mate, Pasian kim lai mi mawkmawk hong suahna tawh, ei mihing mawkmawk bangin ah hong suahna tawh hong kiginkholhna. In ah tua sungah zong pen Philippi a lian 2 a neu 6 pan 8 sungah kimu thei maw. Tua sungah amah kiniamkhiat tawmin mihing bangin ah, mate, ei leitung mihing bangin ah nasem lim a hong puakzawkna thu kimu thei. Mate, mihing tektek, Pasian kim lai mihing bangin ah, mi mawkmawk bangin hong pianna. In ah a nihna sungah bang hiam cih leh mihing taktak, ei leitung mihingte mah bangin mihing taktak in ah hong pianna thu zong pen mun tampi sungah kimu thei maw. Hebru a lian 2 a neu 16 pan 18 sungah zong kimu thei. Hebru a lian 4 a neu 15 sungah zong ki-en thei, mate. Tua sung tengah zong pen mihing taktak bangin hong pianna, mihing taktak in ah a hong pianna thu ah zong pen en suk kik leuleu leng pen bang hiam cih leh pumpi khanna tawh, mihing bangin a pumpi hong khanna tawh hong kiginkholhna, mate. Amah pen a masa penpen naungek bangin hong suak in ah, naungek panin ah mihing bangin ah, mate, kum khat khit kum khat hong khangto in, nawi hong ne thei, hong nui thei in ah, mitte hong keu in ah, tua khit tak ciang an khawng ne thei, ciangin a sang zong kah thei, mate. Mihing bangin ah a khan, a theihna tawh, a pumpi khanna tawh hong kiginkholhna. In ah mihing bang tektek mah in ah hong pianna thu zong, mate, Hebru a lian 5 a neu 9 sungah en suk leng zong pen amah Pasian Tapa hi napi in ah a thuak ding, mate, mihing amah i thuak ding mah, mihingte tawh thuak ding mah tawh a kibang mah in ah hong thuak theih nadingin ah amah pen hong kigingkhol hi ci. Tua sungah zong pen mihing ngeina bangin ah zong pen hong pianna sungah Luka a lian 2 a neu 40 sungah tua naupang hong khangcing in ah ci, mate, tua naupang hong khangcing in ah lungsim pilna hong nei in ah Pasian in zong pen thupha pia hi ci. Tua naupang cih ciangin ah zong pen ei i naupangte zong, ei i neu lai-a zong pen Pasian in ah tua, ei hih tua naupang cihna munah tua naupang kei, mate, kei Lian Niang Ngaih Nuam Kim pen ka neu lai-in ah Pasian in thupha hong pia in ah hong khangcing ka hih man Pasian in thupha piakna tawh hong khangcing hi ing. Pumpi, pawlkhatte pen pumpi bek khang le pen hi thei khin tuan lo, mate, lungsim tawh hong khangkhawm, ngaihsutna tawh hong khangkhawm. Topa Jesu zong tua mah banga hong khangkhawm, mate. In ah Luka a lian 2 a neu 52 sungah en leuleu leng pen a pumpi le pilna hong khanna tawh hong kigingkhol leuleu. A masa penpen a lungpilna tawh, mate, pumpi khanna le pilna tawh, mate, hong khanna puan pen Lai Siangtho mun nih sungah ki-en thei, mate. Dena Luka a lian 2 a neu 40 sungah, Luka a lian 2 a neu 52 sungah en suk leuleu leng pen Jesu a pumpi le a pilna hong khang a, ama gamtatna in Pasian le mite lungkimsak mahmah hi ci. Mate, ei zong hih sungah zong pen kei, eimah le eimah kituat leng, mate, tua hih Niang Ngaih Nuam Kim pen hong khangkhia in, a pumpi le a ngaihsutna hong khangkhia in ah Pasian le mite adingin ah bangci a lungsim hong cicing, mate, tua dingin ah ci ei le ei zong kituat tek leng, mate, pumpi khanna le pilna tawh i neu tung pek panin ah hong kisinsak kholhna, mate, ei leitung mite i a thuak ngeina teng mah i Topa Jesu in ah zong hong na thuak khin ahihna thu, mate. A nihna sungah pilsinna tawh lai zong na sin tektek. Ei zong pen kum 5 khit tak ciangin ah zong pen bangci, sang kikah mate, pilsinna tawh, sang kahna bek zong pen pilsinna kici khin tuan lo mate. I om omna, Kawlten paunak a bang nei hiam cih leh, လူသည် သင်သောအမျိုး mate, a kisin den mihingte hi hang ci. Mate, tua mah bang i Topa Jesu zong pen lai gelh thei, zong sim thei mate. Tua ahih manin eite zong pen lai gelh thei, sim thei i hih theih nadingin ah en zong pen lai i gelh theih kul, lai i sim theih kul. I nuntakna sungah lai gelh thei, lai i sim, nidang in ah hih i Topa Jesu zong pen nidang lai in ah Judah gam sungah piang ahih manin ah Judah te i biakinn ah mate, sang om nai lo ahih manin biakinn ah lai sin, Zolai cin, ei lai ding le biakinn ah pen Zolai sin ding mate. Tua danin ah amau zong pen lai na na sin. Lai tua laitakah a lai sin pen a nu le paten lai sin kul kei ve aw, lai sin dah in na sem zaw in ci. A nasep zong pilsinna mah, ahi hangin a sang a kah, na kahna zong pen hia hun takah en to kik leng pen Luka a lian 4 a neu 17 sungin ah pen bangci, Jerusalem biakinnpi hong kisia mahmah ta mate, vanzuakna mate, sum, vanzuakna ahi zong, sum leina ahi zong nakpi tak hong kizat tak ciangin ah heh lo mahmah in hong kitom in ah biakinn sungpi sungah hong tum in ah biakinn cingte mate, hih thukham hilhsiate kiang tungah Lai Siangtho hong ngen in ah Lai Siangtho hong sim mate, Lai Siangtho a sim theihna. A neu lai in ah sang na na kah lo, a nu le paten lai na, sang na na kahsak lo hi leh pen lai sim thei lo ding hi munah a zat dingah hia hun pekah a na kiginkholhna thu mate. Luka a lian 4 a neu 17 sungah lai a na gelh theihna. In ah John a lian 8 a neu 6 pan 8 sungah en leuleu leng pen lai gelh thei leuleu. Sim thei, gelh thei. En zong pen lai sim thei, at thei mate, gelh zong gelh thei. In ah lai a na gelhna sungah zong pen bang hiam cih leh mawh nei nu mate, a mawh laitakin ah mate, tua nung nipi ni zong kigen mate, a mawh laitakin ah hong kiman in ah mawh nei khem a kici, mawh nei kei ing a kici khempeuh ten deng un hong kici tak ciangin ah i Topa Jesu in ah, amah i Topa Jesu a na mawhsak luat nop man. In ah a hiang tuate a gen nuam hi keng, lai a na gelh theihna thu mate. Hong kunsuk in a khut mekawk tawh lai hong gelh mate. Tua munah lai a gelh theihna thu in a kimu thei. Eite zong pen lai gelh thei, i sim theih nadingin i neu tung pek pana sang hong kikahsak in ah a kisin kholhkholhna. Kei zong pen nidangin ah sang na na kah, sang pilsinna mate, lai gelh theih nading, lai sim theih nadingin ah sang na na kah kah kei leng, tu bang hun khawngin ah hih banga i om theih nading thu om lo. Pasian ka neu tung pek pana hong na kisin kholhna mate. Topa Jesu nangawn zong hih banga hong kisin khol leh ei zong i kisin khol ding a kitangsapna. Ei nuntakna tawh kithuah paihpaih leng mate. I Topa Jesu i a phutkhak ngei teng mah i na phutkhakna thu kimu thei mate. In ah amah zong pen pilsinna mate, lai bek mah na na sin lo in ah bang tawh na sin khawm lai hiam cih leh a pa nasep ahi lettama nasep zong na na sem khawm mate. In ah a pa nasep zong na na huh den ahih manin tua sungah zong pan zong aman pilna hong ngah to in ah a pa i hong nusiat khit tak ciang zong a pa nasep mah ahi lettama mah hong semsuak ahih manin ah pawlkhat ten pen bang hiam cih leh lettama Jesu ci-in a na kithei zong om mate. In ah amah i pilsinna taktak tawh a na khankhiatna mate, a kiginkholhna. In ah mihing taktak bangin a hong pianna thu ah zong pen bang hiam cih leh thumaanna tawh hong kiginkholhna mate, thumaan taktak a na hihna tawh hong kiginkholhna. Mark a lian 1 a neu 1 pan 11 sungah simsuk leng kimu thei mate, tua sungah zong pen bangci thumaan taktak a na hihna, lano tung a tuanna mate kimu thei. A lano tung a tuanna bekbek a zong pen, a lano bekbek zong pen khatvei zong a kisin nai lo mate, mawhna hih meima pawn a nei lo mate. Tua bangmah a kisin nai lo, mawhna zong a nei lo, hih meima pawn zong nei lo mate, khoih zong a kikhoih nai vet lo a ci a genna nopna pen amah in mawhna nei vet lo mate, mawhna nei vet lo a na hih tha, kuamah tuan ngei nai lo, kuamah i khoih ngei nai lo ahihna thumaan takin ah a na nuntakna kimu thei. Tua lano tung hong tuang to, lano hong tuang in ah a nungzuite nih masawl khol mate, tua sungah ensuk khawm, ensuk leng zong pen a nungzuite nih masawl in ah i mai-ah khua va pai masa un. Khua na lut cil un ah bangci lano a kikhih mu ni, mu ding un ci-in ah, tua lano mu, na muh a kikhih pen hong a khau hong sut un. Khatpeuh in hih lano khau bang dia sut na hi uh hiam ci-a hong dot leh, mate, i Topa in deih hi ci un ci-in a na vaikhak. Tua a vaikhak lian mahmah bang lian in ah bangci lano hong muh tak ciangin ah hih pen i Topa hong sawl lano hi ding hi ci-in ah a khau hong sut in ah, hong lak tak ciangin ah a kim a pam a om nupi pawlkhat ten pen hih la bang hangin a sut na hi uh hiam ci-in na na dong takpi. Mate, tua sungah zong pen a thumaanna thu hong sut in ah i Topa kiangah hong paipih in ah gualzawhna tawh lano hong tuang in ah, pawlkhat ten pen gam sung pan a lak uh ahi, sawlpangte ahi in ah, pawlkhat ten pen a dialpa khawng, dial khawng mate, sawl khawng kha in ah tua dan a hong om. Tua pen en zong pen bangci Palm Sunday ci a i neih den mate, tua mah bang, tua hi in ah thumanna tawh amah i a kiginkholhna. Eite zong pen thuman takin ah i na nungta ngei hiam? Mate, i nasepna bek ah ahi zongin ah thuman takin ah i sem hiam mate? Thumanna tawh i kiginkholh ding. Hih a hun pek a ding pen thuman tak a i na kiginkholh ding. Mate, hih thumanna tawh i kiginkholhna pen ei le ei kisittel tak ni mate. In ah thuman takin ah na sem, na i na sem ngei hiam? Mate, ei le ei kidongtel taktak ni. Kei mahmah zong pen thumanna tawh na sem ngei hiam cihna mun ah zong pen khat ah hih video zong kizaih sam in ah mate, sang ka kah lai un ah mate, sang in ah pen Taikua sang pen i theihsa mah bangin ah cusin kah aw, bang aw hong om. Piak tham lo na lai phih khit tak ciangin ah ka rawh mate, sia siamahte kiang va pai den. Pawlkhat ten pen pai ni hong ci den, ut keng, ka ong a le ong, ka on kei a le bel a kia hi ziau. Kei ka phi thei mah bang a mate, hi dan a ong, kei le kei hi dan a, kei cu sa mah mate, thuman tak a ka onna mah kei ut zaw ing kici den. In ah ei thumanna tawh i nuntakna mate, in ah ei zong tua bangin ah thuman takin i nungta zo hiam cih mate, kidong ni in ah kisittel ni ci. Tua ciang ze-etna tawh hong kiginkholhna mate, ze-etna tawh zong i Topa Jesu hong kiginkhol. I Topa Jesu pen tui hong kiphum in ah, tui hong kiphum khit phet in ah bang hiam cih leh a nasepna hong kipan pah nai lo in ah ze-etna hong kipan masa. Mate, ei nuntakna zong ze-etna tampi tak hong kipan masa. Mark a lian 1 a neu 12na le 13na en suk leu cin, Kha Siangtho in ah i Topa Jesu pen gamlak ah hong paisak mate. Gamlak ah hong paisak in ah 13na en suk leuleu leng pen ni 30 le ni 30 zan 30 sung in ah thu hong ngen in ah mate, thu hong ngen in ah hong om in ah antang thungetna hong om. Tua laitakin ah i vantung mite in ah zong pen an hong vak mate. In ah tua sungah zong pen ze-etna tampi tak na na thuak mate. Amah i ze-etna thuaknate zong kithei khin mate. Neu tung pek Sunday school khawng ah zong i sinsa. Topa Jesu pen bangci, hih a nuai a mate, suangtumte pen mana moh a suaksak in cih bang ia dana ze-et zihziah mate. A gilkial amah pen i Topa, Satan pen zong pil mahmah mate. Sun 40 zan 40 thu ngen ahih man amah hong gil hong kial ding ahih manin ah hih gilkialna tawh a an ding tawh ze-et masa mate. Hih bang a gilkial pian a om hia sungah leng ziau ve cih dan khawng a mate. In ah tua dan a amah le ze-etna tampi tak hong thuak masa. En zong pen khatvei ciangin i ze-etna i thuakna pen haksa kisa kha. Ahi hangin ah pen ei phutkhak teng pen haksa i sak hang i Topa Jesu in ah zong pen a na phutkhak lo khat zong na na om lo. Sang i kah laitakin ah zong pen haksa i sat laitakin amah zong sang na na kah veve. Mate, haksa a sat loh hun om ngei lo. In ah Johan sungah zong en leng zong pen bangci, Gethsemane huan ah amah a tawp ni, ni taktak ding ciangin ah thu a na ngetna mate. Hai, hih hai tawh hong kipelhsak in ci-a thu a na nget tektekna zong pen bangci, hih hai tawh hong kipelhsak in ci-a amah zong pen na sa mahmah mate. Ahi hangin ah Topa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen ci a nuai lamah. In ah tua khit tak ciangin ah bangci, en zong pen khatvei tak ciangin ah ze-etna i tuak tak ciang haksa i sak hun om. I Topa Jesu in zong pen ze-etna pen haksa na sa mahmah. Ahi hangin Topa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen cih i cih theih tawntung ding zong pen thupi mahmah mate. In ah en zong pen khatvei ciang Topa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen i cih ding haksa kisa mahmah. Ken zong khatvei ciang haksa sa ing. Mate, kei zong pen tua nunga zong i gen mah banga tan 10 kawn college ka kah khit tak ciangin ah pen i ka kum khatna maw, AM maw, AM tawh, tamaing tawh kia. Tamaing tawh kia, ka kiat tak ciang ka lawmte ong khin a mang na kei kia sese ka hiam ci-in ah ngaihsun kha. Ahi hangin ah Pa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen cih Lai Siangtho mate, tua munah zong hong om kik ahih manin ah hih pen Pasian in kei a ding deihna lampi hong honsakna zong na hi thei ding hi ci-in ah tua ngaihsutna hong nei. Tua ka kiat hangin ah pen Pa aw, nangmah deihna bang hi zaw ta hen ka cih khit bekin ah sawt lo, ang sian thuat zaw lawmte sangmin zong ap kik khin ta. Kei pen bang hiam cih leh khualzin ut ngiat. Mate, khualzin ut ngiat na ciangah ka sih ma loh dong pen bangci, ka ba mu ma pa pen nga ma ti mu hi. Mate, ka hih leitung bup gim vel lo in kei si lo ding hi ci-in ah kei le kei zong pen ka neu tuk pek pan a ka na kei ka, maw, ka vision suak ve. Ina, leitung bup pen cikmah hun a kimvel zo kei ni teh ci kawm, a kawm a peuh un zong ci khin. Ahi hangin a pen kei ngaihsutna bang hiam cih leh hih ka sangkah kawmin a Kawlgam pen sik khin ding, sang man lian le ngamdang sik ding ka cih lian leh tua mahmah bang lian Pasian tua bang hong pia hi a, halleluiah. Sang man lian, mate, February kha ni 6 ni a sang man lian. Kha 3 kha 11 ni lian a hih US hong tung lian hi nge. Mate, lamdang, ngaihsun leng lamdang mate. Ina tua nunga i gen mah bangin tin no a ti ku sa ya mi mate. Ina a masa penpen in hih sungah zong en suk kik leng zong pen, tua ka kiat laitakin a zong pen ei Kawlgam a maw, ei Kawlgam a ka sik lohna pen tam khol nawn lo. Pagu bel sik nai kei hi sam in, a hiang Yangon tawh kinai mahmah cin Pagu bel sik nuam mah, sik kha nai lo. Ina a hiang ahi a minthang kawikawi mah, ahi ei Kawlgam a minthang pak cin Pagan bel sik nai keng ina tua lo teng bel ka sik loh om nawn khol kei ci pah. Kei a, i bang le cuara, ei kual khat le cuara mo bu pio pia ra ci nop dadan mate. A hiang ina tin no a ti ku sa ya mi a ci mate, khatvei tak ciangin a zong pen ei i ngetna mah banga mate hong pianna teti khanna hi zaw hi. Mate, ina en zong pen khatvei ciang a piang thei lo dinga i upmawh zong pen hong piang veve thei. Kei zong pen tua khit tak ciang tua pai ding, tua pai ding, SCC mate kigin kholhna. Mate, khangnote zong en pak ni. Mate, a dikah a tamzaw khangno, khangno hun ahi mana khangnote zong i kigin kholh ding tampi tak om lai. Mate, i nu i pate sak tampi tak i kigin kholh ding zong om, pilna i sinna zong om, mailam a bang hiam cih leh pasalte bang bang ci, i zi ding, mate, numeite bang i ta, i pasal ding, i ta ding nangawnah, mate, tampi tak gelkholh ding, i kigin kholh ding tampi tak hong om khol. Mate, hih kigin kholhna sungah zong pen nakpi tak i Topa Jesu nangawn zong pen hih a hun peka a na kigin kholhna pen hih kum 20, kum 30 khit tak ciang a na zat kik theihna thu, mate. Ina kigin kholhna zong tampi takin ei bangtan kigin khol hiam, koitan tung dinga, mate, hih kahlei bang hileh pen kahlei koitan tung dinga kigin khol i hiam? Mate, ina Lai Siangtho mun khat hong sim ning ina tua tawh hong khup ning, mate. Rom a lian 8 a neu 9 maw. Note sungah Pasian Kha Siangtho hong om nak leh nohmau pumpi deihna bangin ah gamta nawn lo in ah Kha Siangtho deihna bangin ah na gamta ding uh hi ci. Khrist lungsim a nei lote Khrist tawh kipawl thei lo ding uh hi. Mate, Khrist tawh kipawl lote, Khrist a nei lote Khrist tawh kipawl thei lo ding. Khrist a nei lote Khrist tawh kipawl thei lo ding. Khrist tawh a kipawl lote Khrist nei lo ding. Mate, i sungah Kha Siangtho hong om nak leh bangci, eimau pumpi deihna bangin gamta nawn lo ding i cih pen khangnote zong pen tampi tak ki-en leng, mate, eimau deihna bang i gamtat hun tampi tak om ahih man hih Lai Siangtho mun zong pen a thupi mahmah, mate. Hih pen kei ka thalak denna, mate, kei le kei ka kithalak denna, hih kiginkholhna i a thupitna ahi zongin ah i Topa Jesu kiginkholhna tawh kei le kei ka kiteh den. Pawlkhat ten pen Lai Siangtho sim le pen tua hi, tua hi, tua tawh kituak, tua kituak, tua kituak ci, mate. I lungsim bang pen singkung bang a ka bang tampi tak om zihziah thei, mate. Ina khat tua hi na, ei mahmah, ei mahmah kituntuah den ni, mate, ei mahmah. Khat ina tua dan a eimah a ding mah sim ciatciat leng zong pen a thupitna, mate, tua dan a mi i hih Lai Siangtho sunga zong pen bangci, thupha a ngahnate uh ahi zongin ah, mate, thupha a kipiaknate zong pen hih Lai Siangtho tua in thupha ngah, ama i thupha hi lo ding, ei thupha cia i lak theih tawntung ding ci-in ah, eite zong a kihanthawn nuam hang, mate. Nakpi takin na lungdam hong ko nuam ing ei.